Ureueng inong beungèh-beungèh ubat tipe kan? Lalu bungam, dia dawa ngambek. Tipe kan ubat? Peuék Honda, mè bak Teungku Haji. Baru bomoh. Mè ju bak Teungku Haji, Teungku Haji. Oh, nyan terus kena nyang bunoe beungèh. Terus kena. Kakak-kakak bibi telepon. Ada macam dum je, dum dum je. Kan peuet manyang peuet dua. Manyang, manyang setengah cit. Nyang bunoe rumoh maté trok Mekah. Ka trok ikeu toko meuh. Ada minta si dah biyeu. Banyak penyakit ureueng inong inan toko. Tapi nyoe bajèe damé ka murah, ka murah bajèe. Bak Haji murah agak hom. Terus dah mau Bak Haji nyak murah kan. Ha, terus promosi ju tu. Oh, kai deh. Aneuk butuh ho, kan murah ya. Salah sombong. Iblis sombong. Makanya ureueng nyang sombong-sombong bahaya. Iblis sombong dah iblis. Makanya dia pakai-pakai pinah. Asal ka pakai pinah lekok, belum. Iji ubat beungèh limong. Pertama minah saboh. Mana terbalik tu? Untuk bebek, oh, lek, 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 dia merapati hitam juga tu. Dan tu lakoh hana sadar. Cekah. Kah hana mampu. Nyan jak pada nyoe. Engkau. Gila engkau. Pakon. Tinggal jauh engkau. Man. Putih engkau. Dak dia belot engkau. Gimana dia belot? Kau dia belot. Kau tengok engkau. Sebab tengok engkau. Nyoe nak minta surah engkau. Tengok belot tadi. Nak jalan engkau. Nak jalan. Nggak demo nemu elok nak. Beungèh droe ngon peurumoh. Ada mana beungèh, peue hana beungèh, teumaleuek rot. Rot tadi. Ada tengah icah ke rot. Makanya bèk sapat dua, bèk sapat dua, bèk sapat dua. Teumaleuek rot. Tadi lhèe nyang rot lhèe boh. Kheun lakoe, kah ka kucre, kah ka kucre, kah ka kucre. Lhèe goe kheun lam saboh watèe. Gleh, hana lé. Dua, kah ka kucre lhèe. Nyang jilhèe jak hana lé. Lhèe. Kah ka kucre siribèe. Ha. Nyan lheueh gleh, ulok, ulok, ulok. Hai taleuek siribèe ka ulok-ulok. Taleuek cuma lhèe siribèe keuboh. Di beungèh that. Nyan lhèe boh nyan taleuek lhèe. Tapi meunyo laén, kah ka kucre. Nyan taleuek sa. Nyan jeuet woe lom ju. Heuh, aku woe lom, heuh. Hana kupu aku. Hana, hana kupu woe lom. Tapi hati-hati, linto tinggai dua boh lampu tu. Kunèng, mirah, ijo ka gadôh. Saban keu cre sigoe. Na limong uroe ka karu lom. Kucre kah? Ka tinggai lampu mirah tu. Na 10 uroe ka kucre kah? Habéh. Tinggi-tinggilah mereka itu. Nyan meunyo peureulèe woe lom, peuhalel. Ka jeuet mita. Nyan hék hana muda sebelum tu. Lheueh tapeukawen ngon jih, péng habéh, icok peurumoh tanyoe mé Malaya. Tanyoe gampông, aku kakak menyerah. Makanya, lakoe sigohlom teubalek teumikir habéh. Karena Iblih paling rayeuk lheueh pisah. Lheueh pisah nyan paling rayeuk Iblih, karena pingin woe lom. Makanya le ureueng peukeulabui ju, peugah ka lheueh cre, peugah hana, peugah nyoe cre lhèe, peugah dua. Pokoknya mana keulabu ju, yang tahu Allah, bainahu wa bainallah. Droe deungon Allah nyang tahu. Makanya meunyoe beungèh-beungèh, minah saboh. Ubat beungèh minah. Dua, meunyoe beungèh, duek. Nyoe teungoh beungèh neudong, duek di tanoh, puléh. Karena tanyoe jeuet bak tanoh, toe ngon tanoh, gadôh beungèh. Lhèe, azan. Gurèe nyan pèk tong, dong, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Peue azan bak situ? Ureueng beungèh geuyue azan. Hana peuleueh beungèh, tamah. Keu lé peurumoh kah hai. Ha, nanti azan. Teungku, lôn lakoe beungèh, peue jeuet kuat ilôn. Ureueng inong nyang na si azan bak lahé bayi. Masa lahé cucoe teungoh malam hana ureueng agam. Nyan cok ilée rong peuduek jeuet lam limong, azan lagèe azan biasa tu. Azan rot uneuen, kamat rot uneuen. Adak barangkapeue lahé teutap rot uneuen azan. Lahé agam rot uneuen, inong rot uneuen, adak bencong rot uneuen. Nah, alian cok azan, baru jok bak, meunyoe ka iwoe linto, jok bak linto. Meunyoe hana ureueng agam, kok azan nyan boleh. Bak azan bayi, ya. Karena keu lagèe kitab untuk cok tabaruk mantong cok berkat. Nah, karena Ummu Sibyan ni cok-cok aneuk miet lé Iblih, lahé miet. Nah, alèh nyan nyang keupeuet ubat beungèh. Uduk. Uduk. Ata ka beungèh uduk. Insya Allah puléh. Teungku, kalau uduk lhèe goe hana puléh, culok lam pulah. Culok lam pulah puléh. Agak lhèe goe uduk hana puléh, tidak beungèh. Ha, ha? Nyan ubat.